Baik, kemudian terakhir sebelum kita jeda sejenak, Pak Febri, ini terkait melihat dengan keberanian hakim begitu ya, yang menjatuhkan vonis hukuman maksimal yakni hukuman mati terhadap Ferdy Sambo dan 20 tahun untuk Putri Chandrawati. Ini bagaimana tanggapan Anda, Pak Febri? Ya, tanggapan saya secara pribadi, Majelis Hakim dalam hal ini ingin mewujudkan rasa keadilan di tengah-tengah masyarakat yang diminta untuk pemulihan kepercayaan terhadap hukum sebetulnya yang sudah semakin terdegradasi. Karena jangan sampai Majelis Hakim sebagai wakil Tuhan di dunia ini justru malah berpihak terhadap terduga mafia, mungkin bukan justifikasi seorang, bukan kan, seolah-olah diasumsikan seperti itu. Dalam hal ini putusan Majelis Hakim pertama 13 itu mewujudkan harapan masyarakat bahwa masih ada loh hukum kita ini bertegak lurus, bahwa hukum kita sebagai panglima. Nah, dan untuk juga mungkin meredam di masyarakat sebagai social justice, supaya masyarakat perlahan pulih kepercayaannya terhadap kepolisian, terhadap peradilan. Itu tujuannya sebetulnya, karena hukum ini kan untuk kepastian hukum. Kepastian hukum untuk siapa sih? Untuk masyarakat, karena equality before the law, untuk semua masyarakat. Ini kan tidak melihat seseorang tersebut adalah seorang jenderal atau seorang masyarakat biasa. Itu kesenjangan itu harus dihilangkan. Hukum itu harus di tengah-tengah sebagai panglima. Itu tujuannya. Dan kemarin saya rasakan ketika putusan sampai merinding bulu kuduk saya ketika mengucapkan dan mengetuk palu tersebut. Angin tiba-tiba sangat riuh dan hujan tiba-tiba sangat deras sekali. Itu kejadian waktu pemutusan pertama itu secara spiritual pribadi ya, Mbak Ratu. Jadi dikembalikan kepada masyarakat dengan adanya putusan ini, apakah masih tetap beranggapan hukum ini tajam ke bawah, tumpul ke atas, atau akan perlahan berbalik bahwa hukum ini sama, tidak melihat atas ataupun bawah, gitu Mbak Putri. Baik, terima kasih Pak Febri. Terakhir Pak Badrus, bagaimana melihat keberanian dari hakim memberikan vonis hukum maksimal terhadap dua terdakwa pembunuhan berencana Brigadir J ini? Ya, saya kira sesuai dengan fakta, mengapa majelis hakim ini berani? Itu saya kira karena dia mengikuti perkembangan memeriksa perkara itu, dan sesuai fakta ya seperti itu menurut saya. Jadi nggak usah karena ditekan, karena dia, menurut saya tidak seperti itu. Karena bagaimanapun hakim juga punya hak secara sosial. Jadi melihat juga masyarakat seperti apa, bukan masalah ini tekan menekan menurut saya. Makanya menurut saya hakim punya independensi untuk memutuskan itu. Menurut saya karena ini sudah diputus majelis hakim, menurut saya ini semua masyarakat harus menghormati apa yang menjadi putusan itu. Dan saya kira kalau yang sebagai terdakwa di situ adalah menurut saya punya hak juga. Jadi sama-sama punya hak untuk banding, kasasi atau PK. Menurut saya itu punya hak. Jadi masing-masing punya hak, dan tetap bagaimanapun putusan ini sudah putusan yang tapi belum mempunyai kekuatan hukum tetap. Saya kira sama-sama kita menghormati aja. Saya kira itu, Mbak. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.